Ora viva pessoal, ora viva! Nha nome é Anilton Levi e ser bem-vindo a nha canal. Hoje nu sta ben fala di MC Tranka Fulha. MC Tranka Fulha foi konfirmadu pa festival di Gamboa. E ta atuaba dumingu ki é didikadu a Gamboinha, un festival didikadu más pa kriansa i adolescenti, tanbê jovem. I MC Tranka Fulha staba ta fazeba turné na Europa antis di ben pa partisipa na festival. I xegandu li e ta resebe notisia ma e ka ta atua mas na festival di Gamboa. Imajina bo artista bu ta sai di un país ki bu sta na un turné i bu tinha mas show markadu bu ta dismarka pamodi bu ten kunpromisu di ben partisipa na festival li na Kabu Verdi bu ta txiga i ta fladu ma bu ka ta atua mas. I pamodi ki MC Tranka Fulha ka sa ta atua mas na festival? Sima nhos rapara, dipos di anunsiadu kartaz di festival di es anu, ovi txeu kritikas na redi sosial, pesoas ta riklama u fatu di MC Tranka Fulha sta na palku undi ki festival é didikadu pa kriansas i nton es ta konokta muzikas di Tranka Fulha é ka sujeitu pa kriansas obi, nton é pa kel é ka pa kel públiku la. Nton pur es mutivu es ta atxa ma ka ma é ka adikuadu kel artista la staba na na kel palku la. Nton dipôs di txeu krítika organizason ta ben kontakta MC manager di MC Tranka Fulha ta fla ma e ka sta mas na festival. Imajina bo artista mo ki bu ta xintiba sabendu mo ta ben pizaba un palku tão grandi di Gamboa ki é palku di bu munisipiu né. Ten 3 dia di festival, N ta kridita ma si ka pusivel atuaba dia Na Gamboinha ki é didikadu a kriansas, bu ten kel dos otu opsons antis ki bu pode poba la, né? Não ben fla ma ka ta da más dipôs di konfirma i dipôs agora ken ki ta ben justifika kes gastu ki es artista faze pa dislokason pa sta li na Kabu Verdi ki é pa kunpri ajenda. Ka simé? Nton, sertamenti é un kuza ki sa ta dexa MC Tranka Fulha txeu maguadu, el ki a faze furor na tudu ke ke mundu di múzikas ku se dos tema ke da nomi di Ramedi Kornu i Mama Nbua. Di faktu, txeu es tema foi konektadu txeu a A senas di relasons ka sima di omi i mudjer ki txeu bes nu ta atxa ma é ka pa kriansa, mas muzikas di MC Tranka Fulha foi mas amadu pa kriansa. Sertamenti si bu ten un kriansa na kaza el ta gosta pa bu ta poi muzika di MC Tranka Fulha. Mas infilismenti es artista ki staba konfirmadu pa sta na Gamboa ka ta atua mas, organizason dja kansela si partisipason. Anunsia ku ku manager i nes izatu mumentu es artista sta mutu tristi ku es novidadi. I si bo é fan ki bu sa ta speraba MC Tranka Fulha na festival, infilismenti ka ta ser des vez. N ka sabi kal ki é bu opinion sobri es asuntu, si bu si bu atxa ma ma realmenti MC Tranka Fulha si múzikas ka pode bai Gamboa ou si bu é di opinion kontrária ki bu atxa ma debi ma devia staba na Gamboa i i dexa bu komentáriu dexa bu opinion li na komentáriu ok.